Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A ACS-conferentie, dati na a syatu nen fu en, ma a wani taki Association of the Caribbean States, bigin na ini Sranan. Den naki a dyendyen taki a conferentie disi bigin ofi ofi, èn den bigin na ini Hotel Torarica nanga wan business forum for the Greater Caribbean. Na ini en taki ini a ceremonia disi, dan ministri Albert Ramdin taki a conferentie disi prenspari, bika Sranan kan de wan prenspari broki mindri a kribisi kontren nanga a tra pisi fu Zuid-Amerika. A di fu 16 ACS-conferentie na wan wroko sani di mus sorgu taki a ekonomia e gro na ini a kribisi kontren. Produksi sa mu opo moro, ma owktu pasi nanga broki sa mu opo moro, so meki a kon moro makriki fu lon fu a wan kondre go na trawan kon baka. A business forum disi teki presi 6 mei di psa de na ini Hotel Torarica, èn na wan pisi fu a ACS-conferentie di sa hori te nanga 9 mei de kon de. A di fu 16 ACS-conferentie di e hori na Sranan e sori taki na wan prenspari momenti te wi e taki abra business handel na ini a kribisi kontren. A conferentie disi tyari omeni sma nanga orga kawan, den di fu den difrenti lanti, fu den difrenti kondre, ma owktu difrenti businessman nanga business orga. Secretaris-generaal fu ACS taki na a bigin fu a conferentie disi taki a winsi de tranga tranga fu sorgu taki produksi gro nanga den kondre tai kon na wan nanga broki nanga pasi, so meki business kan seti moro tranga. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.